tina i lou alofa. E le tina pele pe a uma e afea lau sala, lau aitala fia oe talu le amataga lou olaga. Sa e tausia i tama faamama uma. Ou te faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o le laumua mai Samoa i lona ofisa autu i Lalovaea i Apia. Ia, o nai musika amuia manu felelei lenei aoauli, ia atonu o felelei, ma e mautinoa foi i lou ia talitonuga o felelei ma maua mea e tausasami ai. Ae i ai nisi o le toatele, ia, o lo o faigaluega faauu lava, ia, o le tausaili lava foi ni mea pei ni manu felelei i le aoauli. Ui o lea ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, mafai ona toe maua lenei avanoa tatou toe mafuta ma feiloai ai, ia, i luga o upega tafailagi. Muamua mai lava ia lau uo ia Feagauia'i, ia, aemaise foi ia Aunty Yvonne, lea ua mafuta mai mai Hawaii. Ia, faatalofa atu ia te outou. Malo le soifua. Nai mea ia na maua mai Hawaii. O mea na alu foi Aunty Yvonne a vaelesi teineitiiti i Hawaii na matamata matamata mai alu. Faafetai tele lava Aunty mo ula ia, faatoa taunuu oka. Le taamilosaga foi a ula ia pei e maua le foi lele le misela. Pei na aumai ea le tausaga na tea nei a le faatoa nei leva na maua a ia le afaina mea sili ua taunuu mai le vaga nei foi ula na aumai na taamilomilo ane i Hawaii. Ia, ae ou te faatalofa atu le paia o le tatou atunuu i luga o le tatou Facebook ma le YouTube channel. Ia, soifua manuia ma le lagi e mama. Se sa ou alu nei foi i Apia. Alu la i Mulinuu, alu i le fale faamasino. E seasea ou alu i le fale faamasino foi lele e molimauina ia mataupu o lo o fefinauai ai foi, aua e pei e ese lava lota lagona. Ui o lea, oka se tafaatutu mamao atu o fai finauga a se tasi o nisi o itumalo i mea lava nei o le palota. O le 2021 na fai ai. Ia lea lava e finau lava i mea o faiga palota. Ia, taatia, e le ou toe meimei loa pe a e leai e le inkalesi tele le tatou leitio i mea nei o mea faapolokiki mea faapena. Tatou eva tatou ia, ia maua le tatou fiafia, ia faailoa atu nisi o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa, ia ma le tala o le tau, Samoa ua matuai vevela mugala, faamou ananafi le afiafi, vevela faasoloatoa le Mei Mase, talofa lava Mei Mase, Maselino lou faatasi mai, Jacob Unasa, faafetai tele lava le mafuta mai, oka se mamao le mea lea e mafuta mai i latou nei. Ae fai lau tala foi lele le aso ananafi, o le vevela ia o le aso a. E laki la malumalu ia lea ua i ai ea malulu. Ae na faasipa le la i le afiafi amata ona leiloa atu. Ae agi mai loa ma le savili malu foi lele a o nofonofo i le malae i luma ae o le falesa. O ka se manaia o le faalogo i le tino foi lele sau o le malu o le savili o le afiafi. Faapea, oh. Ae i luga ae o le malumalu foi lea a ou loa atu ai, toeitiiti lava atoa le masina. Lea e tu mai luga foi lea e le i pogisa lelei, ae tu mai le masina. Faapea lea, sole, amuia Samoa. Aua o lenei foi le taeao, alafai mai le atunuu ia i le tulaga o le matagofie o ave o le la, susulu, ia usuai le atunuu i galuega aemaise foi fanau i aoga. Ona ou faapea lea o lou mafaufau, se amuia lava Samoa ia. Amuia Samoa ma faafetai pea i le Atua i lana tausiga lea i luga o le tatou atunuu. E le pei o le mea la e alafai ai le tele o atunuu i fafo, lea foi sa aafia ai Niu Sila, tulaga o puapuaga ma mafatiaga. O lea e tau ausi lava tatou tagata foi ia e fia o atu i Niu Sila, fia o i Australia, Amerika, Hawaii, fea lava le mea e fia agai ai foi le saili manuia. Ia a vaai la i tatou tagata ia ua mafatia, ia ona sili loa lea ma toe tu ma tilotilo mai Samoa, o i ai ea ni afa faapea ma ni mafuie faapea tetele i lenei vaitau ua tatou i ai? Ia o le tali e leai. O lea o lo o manuia le tatou atunuu i le aao alofa o le Atua lea e faamalumalu ai. Ia viia le Alii, viia le Alii ma tatou faafetaia Lana tausiga i luga o le tatou, o si o tatou atunuu laitiiti, agi solo lava matagi ma taavilivili solo i isi atunuu o le Pasefika, ia ma toe mou atu ai. A o lea lava e tumau le na ona lia'i o nai savili ma timuga ma maua ai ma le suavai e tatou, aua e amata mai le tausaga lenei, ia ma le faaiuga o le tausaga tenei e amata mai le tausaga lenei, Ianuari ma le masina na uma atu, Faatoa ou toe vaai lea, ua tatafe ia vaitafe foi ia sa vaitafe lea i le auala laupapa i Vaimoso, sau i Lalovaea lea i le talaatu o le tatou leitio. Ia, o isi, o i le, i le loto Samasoni, a, faatoa ou toe vaai lea ua tatafe vai ia. Manaia ia. Le fa la ua toe vaai i le loto, i, i le auala laupapa lea i le loto Samasoni. Ia le foi ua toe agai ai taelega a fanau foi ia. A, ua, mea ia ua misi i, i tatou tagata foi. A lea la e maua le suavai e tatou i nai timuga ina ua mavae atu ia, ia timuga tetele ia sa i ai. Ia ae leai lava na o nai savili foi ia agiagi foi lea ma tau tape ai le vevela o le isi taimi oso mai ia le timuga faapena ai foi. Ma tulaga na lea e manaia ai le tatou tau i nei Samoa. A o le taulaga la, oka, fefe le tumutumu, a, sau lea lau taavale, ua ou foi mai Mulinuu foi lea i le fale faamasino, o sau lea o afe ae i tua i le fale o le, i tua i le fale faatali pasi foi lea i tua i le flea maketi, fale, fale, le maketi o i'a, alu ane ai. Sole, i le au faatau e te fai atu foi a, o faaupuga a tamaiti nei e faatau apainu, faatau ponko. Se panko malulu, se panko malulu, se faguvai malulu toa faamavae ma le pusa aisa. Fa, alu ai lava, ae ta faalogo atu loa i le isi faalaitiiti lea lea e amo a faapea mo le pin paepae foi lele mo keke, keke mamoe la. Keke mamoe vevela, ua uma ona toe faavevela mai o keke agafi, keke faavevela, ua uma ona toe faamafanafana. Atu, ae sau le isi, a la e tami ae oe i luma o le fale faatali pasi. O lea ua tau tuugaogao ua toe nei foi tumu tumu i fanau aoga. Ah. Ua na i tagata faigaluega le faatali pasi i taimi nei o ma omai. Ae toe nei foi tumu i fanau aoga pe a tuua le aoga. Lau lata i taimi tuua le aoga. A faalogo atu o le panko, a faalogo atu o le panko, panko lololo, panko lololo, $2, panko lololo. So, o tūtū loa lea, mo matamata mai tau le au le au faatau panko lololo ia. A, e pei e fai e le isi le tala o le mea la e feaveai ana e le isi a. Ia, a e ese foi le malie o le taulaga pe a te nofonofo i le isi taimi ma e maitau foi lea, a, i uiga o tatou tagata. Ia e maua lava le ata, e maua lava le ata ma le fiafia foi i aso taitasi. Ia, o le mea na faapea lau sau loa i le fale. Ia, ou sau loa faatau lau tai fai misiluki. Ia, agai mai loa i le fale pea, oh. Ia, o tama la lea, ia e le maua i oe e Yvonne, Auntie Yvonne ma vaega lea i Hawaii ma New Zealand, mea lea ma tatou ia fai misiluki pula, ia, sau loa i le fale. Manaia nei fai misiluki. Oi, se o le mea o te ofo ai, na ou sau la sue sau koko Samoa, a, taaminomino solo, ua ae loa le maketi. Tau leai se mea mata le maketi le ananei, analei la. O lua ae loa le maketi, ui tafio lae le tau o le koko. O le koko mata, koko mata, ua sui le ipu foi lele ua le ipu le sa masani ai na tou afifio mai faatau ai le koko o tou le na a. Talofa Sina, Sina Leo, ia, Mei Mase, talofa lava. Ae ua i ai la le ipu, le ipu le foam cup laitiiti ifo, a, le lau faatau ai, o le koko mata e $20, a le koko mano e $15. So te faalogo atu pei e matutu a pei ua peni kokoa atoa lota faalogo foi lele lota lata manava a. Faapea oi talofa e ese le tulaga. O fesili loa lea i le isi alii lea e fai lana poloka i le maketi la i Fugalei. Faatoa aisea le mea ua oso ai faapenei ma tautia le tau. Po o le mea o le taugata o le soifuaga lea i fafo e tatau foi ona faatutusa ma le taugata o le faiga lea taugata o oloa ia ua aumai mai fafo faapena le matauina tatou atunuu. Ia po o le mea lena e tatau foi ona sii ma, ma, ma oloa Samoa ia lea e maua i tatou lau, laueleele foi lele ma faatoaga e tatau foi ona faatutusa le taugata ma, ma oloa ia. Ae fai mai te loa, ua sioki le koko, ua e le o le fuata koko nei. Na o le koko, o le alii lea ou te le iloa pe fai sana faatoaga koko. Ae fai mai, talofa Rachel, Rachel se fale faatasi mai, talofa lava, soifua manuia. Ae fai mai, o koko ia le, o le, o le mea lea o le koko, e leaga tele i taimi o, o foi lele o le tau timuga. Pe a mamafa loa timuga, ia, te i ala ia ua maua atu ai ma le, maua foi ma tuai ana fua le koko. Oh, okay. O le taugata la, o le tau leai la, ioe, o le tau, tau leai la se koko. E le o le fuata koko nei. Le ua oo ai i luga o le tulaga lena le tau o le koko. Faapea, ia, e, e moʻi lava e foi lele ae tatau ana silasila ia ae pea lea te susu mai foi lea tau malaga aua e pei o le o le sukalati a Samoa lea e tau foi lele mo oso malaga. Ia, oka. Ia, seiloga e te malo mai le loto faatoa toe maua ni au koko se 10 pe 15 e te malaga ma oe i le taugata o le koko lea i ai. A, e o tulaga na lea i Samoa. Ia, manuia lenei aso se i tatou foi sina tatou musika le to vae foi le tatou feiloaiga. Ia, i lenei aso faatalofa atu tuafafine Aloiva lea ua mafuta mai. Ia, Luaiva, ia o lo o manuia ia, ia si o tou fale i Fale le tatou tuaoi. Ia, o lo o manuia nai ou tei le nonofo ai. Ia, ua le toe i ai lava foi se pisi a le tatou pitonuu, pitonuu nei taimi o filemu mai le faaiuga o le la tausaga oo mai lenei tausaga, ia viia le Alii. Ia, ae se i sa le tatou musika lea, ia tatou toe faasolosolo nisi o tatou polokalame lenei. Ae manatua, a e afio mai Samoa, aua e te te i mea ia o faataugaoloa foi ia i le taulaga. Ae tu i luga o le pasi ae, ae i ai la le isi, e i ai la le faafafine laitiiti lea ou te maitaua foi, e masani lava ona faatau oloa i le, le tua i le, e tino laitiiti a. Lea ua sau loa la ia tu mai le, ai e masani ona fai i ni tala a tagata i luga o le pasi. O le pasi la muamua. Ai la e masani ona fai i ai ni tala a tagata i luga o le pasi. A o lea la e tu mai i lalo ma mea o ponko ma mea o mea vilitaliga vaeatu foi le faafofoga mai a le atunuu. Ponko malulu, ponko malulu, fai mai loa, fai mai loa se i lele atu le mea vilitaliga, fai mai loa, fai mai kasi se i lele atu le mea vilitaliga. Sau loa, sau loa. A lea tali. Sau ai tua ma le mea na pe, sau ai tua ma le mea na pe se fiu la vale. Ae masani na fai ini tala tagata foi lea, la e pei e sau e follow mai ma le mea lea na expect. E uma nei foi fai atu se isi o pasi a. Ia, ana, ae onosai, e maua ai lava lau ata i le aso foi lele pe a tu le pasi pe a pe te faimalaga faaaogaina le pasi e faimalaga ai e te alu i tua ma e foi mai. Ia, e faataitai na tietie le pasi foi lele mea e sau maitau mea ia e tupu i le tatou taulaga e fou e le i ai i la aso a. Ia, a si tatou musika, ia tatou taliu mai e se faaauau le tatou polokalame. Tu mai taku pele, kata mai matele, ko liki lalo lue ki te pate lue mate ukulele. Tuku mai te pehe, whakatatapa mai ko vaena he whakapelepele. Tu mai taku pele, kata mai matele, ko liki lalo lue ki te pate lue mate ukulele. Tuku mai te pehe, whakatatapa mai ko vaena he whakapelepele. Matangia mai ko pōki pati tolu e atu tele mai kata mai kata mo te tātou pō. Nonoa mau tō titi tuku mai aku ki whakawau mai au taku pele toku au koe kua tau. Ko au kua hakaopeope i te pehe kai te ngali o te vainga. Te lahi o tahi uiga. Tuku ve mua lue mai taohi ke mau te tuiga. Tawhiti pisa pisa Te pō ula mataina Le songa i miti mimita la le ua loa nei ona whaewa Le tau pō lausie Aua le siva usunga. pati faaumu. Nofo sao mai i luga Lomaealoa i le taualuga. Matagia mai koko Kiripati tolu e atu tele mai kata mai kata mo te tātou pō. Nonoa mau tō titi tuku mai aku ki whakarau mai au taku pele toku au koe kua tau. Ko au kua makaopeope i te pehe kai te mali o te vaiga. Te lahi e tahi uiga. Tu Nei musika mai a Anseko Falemoe, ia le afā o le tasi o le 1990, ia nai viiviiga na e toe faamanatu ai foi, ia lea foi mala faalenatura i luga o lo tatou atunuu. Ae o lea ou te matau atu i nai nisi o fuafuaga a le Malo, a le tatou Faigamalo sa faataunuuina i le vaiaso na tea nei, ia o le uluai seleselega a Falealili muamua. Ou te vaai atu o le talo, mea ia ou te vaai atu ai sa faaalia i le latou faaaliga o le latou seleselega muamua lea, o le o talo, aufai, ia o le manaia. O lea ou te vaai, o le malie, o lea ou te vaai atu ai i le aufai lea, aufai lea Misiluki. Ae autafa lau fai Misiluki, o lea ou te vaai atu ai i le aufai lea, ou te le iloa ia te outou pe tou silafia le aufai lea, le fai lea ua mua i Samoa. Ou te le iloa po o fea na aumai ai. Aufai, o le fai pulukamu. E tai tutusa ma le fai Misiluki, a o le fai la lea pulukamu, o le manaia la ia o lona aano e faapula, o le faapula lava e manaia le tofu, e malase atu ai le suamalie o le fai lea Misiluki, fai pula Misiluki. A o le manaia ia o le aano o le fai, ou te fiafia foi i ai i le fai lea, le aano o le fai lea e tau o le fai pulukamu. Ae e faapula foi, e le vave la ona pala, tulou lava, ia lona aano, e le pei o le fai Misiluki. O le fai la lea pulukamu, pe over ripe foi lea, pe over pula foi lea, e malo lava lona aano, e firm lava le aano o le fai lea pulukamu. Ia, ou te le iloa po o le a le mea na faaigoa i le fai pulukamu, ia, aua e le, ai o le mea lea o le malo o lona aano foi lea ma le manaia i le taumafa foi lele, ia lea faaigoa, ou te le iloa po o fea e sau ai, aua o lea ua i inei le fai Isaraelu latou, e fai pula Isaraelu, lea ua fai atu ai pusa fai, ia o le fai lena na ala ona aumai nei ona o lea foi e foi lea e faatau mai foi mai atunuu ia Isaraelu ma Afelika agai i atunuu o le lalolagi foi lea, ona e le vave ona pala le tai pei o le aano o le fai palagi masani foi lea a tatou. E o atu containers i Niu Sila, ia e le alu atu o le vaa pe lua vaiaso e alu atu ai le vaa i inei, ia e oo atu le pusa, ia ua pula uma ia, ua sasama uma ia tai fai foi lea a tatou ua le vevela. Manatua foi le mea lena tou te masani i tatou i faaotaga foi ia fai a tagata matutua a Samoa, a, fai pula, ia, tuu i totonu o lau sului ta te alu tolu, te manatua na taimi le tina o le matou tina, ia te alu salu, aumai ia tau mai lau sului, salu mai lau sului, tuu i totonu, tai pei o le faiga foi o pusa e faamomoe ai moa, aua sa fai le matou lafumoe i aso e masani ai 29. Ia, oi, talofa atu ia Malu lea mafuta mai, ia ma Leota, Leota Pelogia lea mafuta mai, talofa lava. Ia, talu lea aumai foi le, tuu i ai fai, ia le isi, faaputu le isi fai, alu atu isi lau sului, alu atu isi fai, alu atu isi lau sului. Faiga o le faaotaga foi lele a tagata. O le vevela la, le vave ona pula le fai. E faapena la le tulaga lea e vave ai ona pula le fai sa, a pei la lea ua lau mai le fai Isaraelu lea i totonu o le tatou atunuu, lea foi ia atinae fai. O le fatau, o lea foi la ou te vaai atu ai i le au fai o mo le fai talima. Te ou te iloa tou silafia le fai lea ua le toe maua i Samoa, ua le toe vaai, o le au puputa. Ua le toe, ou te le o toe vaai se au puputa i le maketi. Ua mou atu. O lea e fai ma maua le au mamae i isi taimi. Le fai lea le au mamae, le fai lea e faapula foi le le e faavela i luga o le tauvela foi lea pe a taufi le umu ma uma na taufi ia meaai foi i luga o le suavai o le i luga o le suavai ia tuu atu loa lea ma tama i luga e tao i luga o le tauvela foi lea. Ia na ai lea le tausami lea le peepee. E fai la ma maua ia le au mamae. A o le tama la o le au puputa ua le toe vaai lava i le maketi. O lea foi, o le isi fai lea ua amata ona mou atu ma tatou, o le talima. O le talima. Faatalofa i le susuga i le toeaina ia Pale lea e mafuta mai, ia talofa lava. Ia, manaia ia, ua le toe feoloolo fai ia. Ou te le iloa ona ou tua, a o lea la faatoa ou vaai atu ai i le faaaliga lea a Falealili numera 1, ia, lea e tuu mai ai ia isi mea ia ua leva le toe vaai ma le ufi. Manaia ia ufi, ufi palai maoi lea ou te vaai atu ai i le latou faaaliga lea o taumafa. Ia ma le tele la o le niu, o le niu foi lele faamili, tele o le niu faamili ma le koko, koko Samoa. Ia, lea ou te vaai atu ua uma ona fai taga pepa foi e faamili foi ia, e faatau la e toto. Maukeni, o le Isalaelu, o Fala Samoa, ia, ma ato Isalaelu ai ma ato Isalaelu atoatoa foi lele, e tai $15 i le ato Isalaelu ma le $10. Ia, tele lava tatou au fai lava lea masani a tatou ia i nei lea e maua i le faaaliga lea. Ia, o nai mea na, faafetai foi lea, o lea faatoa vaai atu i le isi mea lea sa faaulufale i le vaiaso lea na tea nei, o le fale foi lele o le fono faavae a le itumalo Falealili 2. Fale, ia, Faleata 2. Lea ua uma ona faavae le latou. Ia, o nai mea ia o lea sa faamaoti i le vaiaso na tea nei, ia, o le tatou poloketi foi ia a le tatou Malo. O Faleata, Faleata muamua, lea ua tatala le latou, sorry, Faleata muamua, lea ua tatala le latou fale lea o le fono faavae. Ia, o lea la e faasolosolo ia vaega ia taitasi foi lea o le poloketi foi lea tau o le poloketi i le $1 miliona. Ia, ma alu atu ai lava ma mea ia o atinae foi ia a le tatou atunuu o le Talomua, ia lea ua taua nei foi lele o uluai o seleselega muamua. A o isi la itumalo, ua uma le latou seleselega faapea o seleselega muamua, alu atu seleselega lona lua. Ia, o latou la na ua alu seleselega lona lua, o lona la ua tele foi isi faatoaga aua e i ai ma isi itumalo na ta te vaai atu, ia ua aumai ai ma mea o manupapalagi, o meituaolo, o lafumoa, mea faapena e faaali foi lele o la ua, o nai atinae ia lea ua galueaiina i totonu o afioaga taitasi, ia ma na foi itumalo. Tulaga lelei, aua a foi la le taugata soifuaga lea, e mafai ai ona foi lele faafesagai ma le tulaga o le tau o le soifuaga lea ua taugata i le taimi lenei, e mafai lava ona faapau e le aiga ia le tau. E le mafai ona tatou, o lau ia lagona ia, e le mafai ona tatou faapaua le tau o oloa ia ua sau nei fafo. Ae e mafai e tatou lava ia ona faapaua e tatou le tau o le soifuaga, ia pe a fua atu i ai i le fai o tatou lava atinae e tua i ai, ia ona pau ai lea o le sefe lea o le seleni, lea e ono faatau mai ai oloa e aumai fafo, pe a fai se tatou lafumoa ma mea faapena. Ia, ae o le alu atu lea i i Apia tea mai e tusa e amata loa Vaitele. O le alu atu i Vailoa, Vailoa, amata na alu atu i ina na e vaaia mo mea o tamai fale foi autafa, tamai stalls foi autafa o tafatafa o le auala, faatau atu ai la te vaai ai ma e mo salutu, salutu te aniu, sorry. Lau tala e mo salutianiu a mea sa fue ai tatou i la aso. Ia, na foi tou te ola i nā i nā atunuu, pei a outou e le i fue na salutianiu. Ta te manatua lava le na i aso o talaitiiti ia e tulou lava le gutu ma le afi. Na ai foi sau salutianiu ua tama na e pei e pei manaia ia o le o mamanu foi ia lota tino foi lota lima ma lota patua foi lele pe a faapea e fue ita le salu o le manaia ia o mamanu foi ia e le maua i luga o le autapea foi. Le maua le autapea foi. Ia, talofa Erica, Erica ma oe le mafuta mai. Ia, a o fai atu la o salutianiu la le ua i le taimi nei, so. Ou te iloa e sili ai lou tago e faatau e 12, e 12 tālā, 15 tālā le tau, le tau o le salutianiu, pe 18 tālā le tau o le salutū. Oh. Ae sili ai lou tago e faatau mai ia salu e lua, na e mea lea toe fafau ai lau salu e tasi e lava ai lelei lau salu. Aua o se upu o le salu tianiu e tasi, ae. E iloa pe faitau pe na o le 50 tianiu o le salu. Le valavala foi le a vaivai o tianiu foi o le salu. Oh. Ia a o au foi la o salu, sole, lau salu tu na ou alu faatau mai. E le i le, o, lena, o lau vao muamua na salu na ua uma na moa lau vao. E alu atu, e le i leva na salu sole ae alu, ae sola lalo ae ua na o le au. Au uma le au, te leaga o au sa, a o aso la, a poumuli a, faatau mai tou te manatua, fuafua malo foi ia lapopoa, sa fafau mai ia a o le taimi nei, ia fesili le atu le tinā le, sole, ola, o le tau o le tiai, ma ioe, ua taugata pau ia fafau. Mea ua taugata pau ua fafau ai nei, ua faatau foi pau, fafau ai sa, ai, e ese foi ia ituaiga mea ia. Mackie, talofa lava, ia faapena foi Marlene, ia, ia May, May Maria lea ua mafuta mai. Ia, o nai mea na sili a lo tatago ta ita e salusalu la, la salu te aniu, e lelei e lava ai. Ah, o te manatua, o te le iloa mai e fa lou talitonuga, o la e faaauau. Ia mea na i aoga a le Malo i aso la o talaitiiti, e ta te ae a ma lata papa, papa laufala, ma lata salu te aniu. Ah, ioe, ae tou te masani ai mea pe a ae aoga, ah, e ae a ma le salu te aniu, e ese lata pili aoga mea pena, e ta te ae atu a ma le salu te aniu ma lata papa laufala. Aua o aso la, ia e noa, e leai lava ni nofoa sa i ai i la aso, na o luga i vasega maualuluga foi e maua ai nofoa. Ia, a o lalo lava ia le, aemaise le tulaga lua, a e city pretty i luga o le a, i luga o le papa laufala lea e nā le aso atoa. Ia, ta te manatua kesi i aso la, ua le toe vaaia i le taimi nei. Ua le toe vaaia. Kesi nā lautetele pei se kesi laulauai. Ia saofafai i lalo i le foloa foi lele, ia ae faataamilomilo ai foi le matusi ai meaaoga i luga. Ia o le taimi nei, ua tofu lava le tamaitiiti ma lana, ma lana kesi, ua viga mai foi tamaiti ia laiti, e oo i lau skonti laiti foi, ua mananao foi e pei o le aumatutua la foi saofafai kesi. E manao tofu lava le tamaitiiti ma lana kesi ma se pusa falo foi lele, sao le tala a le lomatua foi ua fiu i mafaufau le faapalagi i le drawer foi lele, le drawer. Fai mai, se le, se le le pusa falo le i lalo. Ia, a o le foi toe manatua i aso la, sa i ai pusa tu tele, pei o mea ia sa i ai i aso i totonu o fale o tatou aiga, o le pusa tu e i ai le tioata, e i ai le faata tele i luma, ia ma le pusa toso atoa i lalo foi lele. Toeitiiti lava le misi se aiga e i ai mea ia, pei o meaafale ia e faapito mai luga, a, i luma o se aiga foi e faaliali mai pe a i ai se pusa tu i na aso ma se pusa toso. Ia aua nei la nei aso, ae, e nana i tua le pusa toso na e faaliali mai tama ia lau mai fafo, i luma foi, i luma o le fale. Ia ma le, ma le TV flat screen foi lele, a, pei o mea na ua faaliali mai, a o aso na, ia o tama na sa faaliali mai. A i ai se aiga i ai se TV i aso la i le taimi na o tatou ola agai i TV a Amerika Samoa, ia o le aiga la na e pei ua tele tupe aua ta te iloa le antenna umia foi lele e tu i luma o le fale se pou paipa, a. Ia o isi aiga e oo i luga o le ulu le mea e toakilia ai le mea e sau ai le TV i lalo. Ia, o suiga ua i ai le tatou atunuu, matua tele le suiga, a, tele le suiga ua i ai tatou. Ua le toe i ai manao i ni mea foi e fau nei, ae pei ua manao le mea foi lele e sau lava mai fafo le mea, mea tu mai ai le mea foi lele i totonu e faaaliali mai le fale. A, ia, o tulaga. E i ai le aiga, o le tau atua le, le afioaga, e tafatafa le auala i nei, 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 nei Upolu. Na ou alu i ai, ae oso atu le tafatafa o le fale o le aiga lea, alu atu ai le auala i autafa i lalo o koko ma... Oka, le fale o la o si aiga foi ta te alofa, e tasi lava na e vaai le, le maota foi lea o si aiga. O matua aiga foi lele lima vaivai a, a. A ou te fai atu la, o foliga o le fale, e leai ni faamalama, e toeitiiti pau le fale, ae piki screen, flat screen po o le 65 inisi la e tu mai totonu. Ae te vaai, e te vaai la i le malie foi o le fale pe a tilotilo pito mai i luma foi lele latalata o ogatotonu o le fale e tu ai le flat screen. Flat screen. Ia, ae pito i tua ia me, me, ia, ia mo nofoa ma mea na. Ah, oi, le faalialiga ma le mea i faamalama pala foi ia fale, faamalama foi ia a toeitiiti toulu i lalo o si fale. O le mea na, ia, o mea foi lele a tatou i nei, ah, o le mea e maua o le mea lelei foi, a tama la na e faapito i luma o le muafale foi lea. Ia, o uiga, suiga fou ia tatou i nei Samoa, ua, ia, ae na ou asiasi foi i le Auvaauta, le afioaga o le Auvaauta, sole. E leai e le mai foi le afioaga o le Auvaauta alii. Le tele, le tele o le matagofie o maota ma laoa na i tua i ina. Ah, fale papalagi tetele ma le aulelei. Pei ou te vaai i fale o le au maumea foi lele le mautu o tagata. Ou fesili loa le isi, le isi aiga lea i Atufalega, fai mai o le matou pui aiga uma lava lea. E matautia alii ia i tulaga o maota ma tou laoa ia tou te afifio ai. Fai mai, ia o galuega faavaitaimi lava lea e o atu ai tamaiti o le matou aiga lea, lea ua manuia ai. Oh, e matua lelei nei tamaiti sole. lelei tele nei tamaiti, ae fai mai loa ma le tala a le, ae oso mai loa le loomatua. Ia le mea lea e lelei ai le o a o tamaiti e le i faia ni taitoalua. Ia ae le i leva ona o atu nei le isi ulugalii, le isi alii la le ole na faiava mai nei, a o la ua fai le toalua i o ae tiai atu ia ia si teine i nei ma lana fanau toatolu. Ae sao le loomatua, si le leo atu le, si le leo atu o le vaega lea e le i fai ni aiga foi lele i galuega ia. A, ia ae nonofo mai ia tatou ia o fai aiga. Mai fai, o mai aua e malepelepe ai foi mea i nei ituaiga mea. A, ia lelei. Se i tatou afe sini tatou musika tatou e vai. Talofa atu ia Lesina lea o Maria, ia Maria le mafuta mai, Lesina faapena foi Levi. Ia soifua manuia, faafetai tele le mafuta mai sini tatou musika. Ia tatou foi mai foi toe faamatala po o a nisi mea o lo o tatou atunuu i lenei aso. Felice Mikaele, ia ma nai viiviiga foi lele, ia, o le afioaga o Vaiee. Ou te iloa pe na tou silasila mai i ata ia sa i le video lea sa faata a o taina le pese a oi tafio la e isi talo a e pei alii o ni taamu le tetele o isi talo ia e maua i Samoa. A lea la ou te le iloa ia talofa Temekisa le mafuta mai ma si ou uso ia Ed Ed Amos le ma e foi lea le mafuta mai. O si uso ia Ed, o ia lea sa ia sponsor ina mai sa aumai lana fesoasoani, sa i ai le taimi sa fesoasoani mai ai ma i le tatou polokalame i Samoa nei. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua ia te oe le uso. Ia, nai paaga ia o lo o agalelei mai le tatou polokalame ma fesoasoani mai le tatou polokalame i Samoa. Ae, e, a lea la ou te vaai atu i le mea lea e saunoa ai ia Temukisa, fai mai o lea e lelei tatou i Samoa o lea e maua atu ai mo le, o le, o le, o le, o le kalako fruit. Faamolemole, ou te le iloa la le mea lea o le kalako fruit, masalo leaga ou te le iloa uma ia, ia igoa, ia, le iloa la po o le, e i ai foi la le tiger fruit, a faapea le, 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 le ituaiga fruit lea foi lele tau o le kalako po o le dragon fruit, a, lona uiga la e i ai foi le tiger fruit, ia o le, o le, o le, o le cow fruit ma mea faapena. Te le iloa, se, se i fai au suesuega, se i fai au suesuega i le mea lea. Ia, ae ou te iloa, ou te le i, te le i faataitaia la le ava malosi lea o le dragon fruit. Ae, ia, ae o te fai atu sole o fua o faaeleeleaga lea mo le tatou atunuu, a, e tasi se talo, o lea ou te tau tilotilo faalea vaai atu, o lea ou te manatu o se taamu. Taamu foi lele, a o le talo lea ou te vaai atu i le fa o le tiapula, a, o le talo lea e lanu meamata le fa o le tiapula lea ou te vaai atu i ai. Le iloa la po o le a le igoa o le talo, a faatu le tetele ma le lapopoa. A, lapopoa o talo ia e maua i le... E matautia sole pei ni faapea o se talo Tonga foi lele a, taamu Tonga. A lea la e matautia ia, mea la lea e vaai e, o le, o le a foi nei, o le, o le talo mua lea palauli, palauli i Savaii. Lea tou te, lea tou te silasila mai ai i le matautia o fua faaeleeleaga a le, a lea foi itumalo a, ma lea foi afioaga. Manaia, o le, le isi fruit lea ua, ua, ua matua le toe vaaia i Samoa, o le pasio fai vaiinu. Tou te manatua le maketi i Savalalo i aso la maketi tuai. A, faatalofa atu ia Alisi Aiono le mafuta mai. A, ia, sao lelei lava o le afioaga o le tina ia Faasalusalu, ia tuai Vaiee. A, ia, ae tou te manatua la le maketi lea i Savalalo i aso la, te manatua mo mea o pepa pasio i la aso. Sa mo le tai $2, $2 5. Fai vaiinu, a, o le manaia, ua le toe i ai la se pasio vai, fai vaiinu i le taimi lenei. E oo lava le pasio foi lele, le ai pasio foi lele vaivai lona pau foi lele, ua seasea maua. O fruits ia sa i le tatou atunuu, lea ua amata ona le toe maua a. Ae fai la, e i ai taimi ou te vaai ai i le pasio la lea vaivai lea, a ua le o toe totoina tele foi lele e le tatou atunuu. A o le pasio fai vaiinu lava ia, ua leai. A o le manaia ia o na, na fruits, na taimi. A. Ia, a lea la e, a oo foi la i le taimi e sau ai le fuata foi lele o le laau lea, ou te le iloa po o le a ea foi le isi igoa, le, le, lea, le lychee, a. Le tau o le lychee. Ia, tama la pei se tuitui foi lele, a. E o le manaia foi o lena fruits i totonu o le tatou atunuu i le taimi lenei. Ese mai la le fuata moli, se i sau la le moli mai Falealupo, a. Oi sole, le moli Saina. Ua seasea toe maua se moli Samoa. Ua ou le toe vaai se moli Samoa. Na o le moli Saina. Le ua ou maitaua, pe a oo nei i le fuata moli foi, ae lau mai nei i Apia le moli. Ia, a ua, ou te le iloa po o le a le taimi o le season o le moli ia tatou i nei. Ia, ae faanoanoa le mea lea e i ai, ou te nofo ma ou faanoanoa foi lele, ona o lea ua sao mai Samoa le misela. Ia, o le aso Toonai lea na tea nei, ia, o lea ua faailoa ai foi le, ua i totonu o le tatou falemai i le maota gasegase Ulumotootua, ia, ia le faamai, ia nai alo ma fanau ia ua aafia i le misela. Ia, tau ai foi la ia tatou le aumatutua pe a malaga mai i Samoa, fuafua sau faigamalaga e te malaga mai, a lea e i ai nai ou alo laiti, ia, Matau lelei po o fai tui puipui. A, a, ma, fa, a uma ona fai tui puipui, seki tatou. O lea foi la e faaauau lava la ma tui puipui o le, o le Koviti, tagata matutua. Le alu le tui o le boosters, a, le alu mo le taimi lenei la e faagasolo uunaia tatou tagata e fai tui puipui. Ia, vaega ia e tāua mo tātou, sau a faamai ia. E mo, tātou te fiafia ma fai mea uma ma tātou feau ma galuega. Ia, ae sau foi foi fifiloi mai lava ma faamai. A o le fulū ia i Samoa, a tale tasi lava ma alu ae galulue lava nai tagata a. Ia a faafefea ea? O fea ea le mea atoa e a fulū loa la ma faa, faatuutuu le fulū ma nofo, ia, ua leai foi se tupe a, tau togitogi nai loans o lo o a, sa fai mo toe ae o, o foi lea o pili aoga o le toe ae o fanau i aoga. Ia o tulaga na e, e onosai e lava ma agai lava e faigaluega lenei taimi. Ese mai ia i latou ia, e na o nā la agai loa i le fale faamasino foi lele e faatalitali ai ni faamasinoga faatalitali ai nai faamasinoga foi lele mo sina seleni sina $10 po o le $20, ia na sau loa lea, ia sau loa lea faamaumau le le faaliusuavai uma lena tupe lena aso a e ese foi ia taleni a tagata. Ia ae I le taimi lenei i le matau i le tatou uafu i Matautu, e sau o le vaa lauoloa a, o lea e fai mai le taugata oloa, a le sau o le vaa lauoloa i totonu o le tatou atunuu. Sa ma o la e fai le faatau i le Aso Toonai. Amilo fai le faatau, oka oka e le tau o oloa a. E momomo lo ta loto ma ta fia tago atu e opo mai se pepa susu $7. Ioe, manu a lo ta loto foi lele le. E fia le pepa susu i le fale oloa lea na ma o atu o ta fia o lae. Te iloa na ou fia opoa faatasi lava le pepa susu ma si Saina lea a. Na ou fia tago foi lele o omi faatasi si Saina lea ma lana pepa susu toe fusi mau lo talofa i ai i le tau o le pepa susu. A. Ia ua tamusu ai ta te opoa foi lele lana tilotilo mai po o lona toalua lea tilotilo mai o tau poa atua ae ae kalate ta ita i le Saina foi. Ae o lo talofa i foi lele manaia o le taugata o oloa. Ioe, a ese lava, tau ona fuafua faalelei lava lau paketi foi lele o le, o le, o le, o lau faatauga. A. E i ai le isi lapataiga lea mo tatou pe a faatau. Lea o le a toe avatu, ou te iloa na avatua muamua, a, ae toe, e toe avatu faalua le, le lapataiga nei. Ae alu fai lau faatau i le faleoloa. O faleoloa Saina, tele o faleoloa nai tagata Asia ia, e le sau ai, e te le malamalama i igoa o item ia i luga o le lisiti. A, afai la e te le malamalama ai, na e toe alu lelei lava lea e toe fesili ai pe o le a le mea lea i luga o lau lisiti. E tago faitau ia item ia i totonu o oloa ia sa, sa, sa e tago aumai e totogi. A uma la ona e faitau, na e tago lea e faitau lelei ia item lea i luga o le lisiti, pe tutusa le aofai ma i ma siaki. Aua o le isi taimi, e sasi ai le ta a teine ia e ta i luma o le kesia. A o isi faataimi, ia e ono masalomia o se mea fuafuaina. A, na ou alu i le faatau, ma ola e faatau, ma olo le sue sau kelu paipa. Ia, faatau mai nia ofe foi lele ofe, ofe vai. Olo atu loa le faleoloa, faatau le ofe vai. E ila le Bluebird, ua taua le igoa o le kamupani, tulou foi e te iloa o se sasi. Ia, mai loa lea o au ofe, mai loa lea tuu atu le risiti i luma, e totogi, ae faalogo atu, ae se pei ua le fetaui ea le tau, pei ua tele le tau a. Ou toe tilotilo loa i le masani a tatou, na o le tuu mai lava le risiti, teteleai loa e tuli le isi faatau a, pe tuli le pasi mea faapena. A o tago atu, o lea e sau ai ma isi mea, sau ai ma le molding, tama foi ia mo ankle foi ia e tuu i luga o tulimanu, tulimanu foi ia o le fale a, molding, molding, o le ankle molding foi lea a. O fatu, a, e le o kaina ni au te le mai oi, o se faafafine la le e la na te maka mai oi e le e le o kaina ni au me se se lua o fa le na o paipa vai e lua mai o ka o ka so ko e lua kua lai o ai nga whai lau lisiki o ai nga whai lau whaakau wha o le teine la lai tua mai o sa'i mai so laku ai e alu loa alu e le umia a fa mai ia la ua uma o la se o le faakau a le isi la lea ua gofo ma tuu i luga o lau faakau oka oka ai se faavasivasi faafefega o faatasi le molding ma le, ma le paipa vai o faku ia lena E le, e le iloa pe faafefea la, e le mafai ona o faatasi mea e lua. Fai mai, faatulou la i sole, se fai faalelei ni aoga a lau, a lau vasega la i tua. Ae fai mai, ia ai foi ua e soga kilokilo le kenge ua nofo ai le kenge ma tuu i ai ma mea o oka o lona fale. Ea, ae lau saunoaga. A le mea la, o lea e fai mai le, a lea e tu ia le matou aiga i tafatafa. Fai mai tala, ai foi ua e soga māngai lau kilokilo le kenge ua nofo ai ma faaopoopo koe ma mea o lona fale i luga o lau lisiki. Ai mea faapea, ia ma, ia ma, mataala ia tatou, a, aua foi te sona ata tele le au faataulo ae malogofie lava i ou mata foi le sa e sau mai, ua e sau mai fafo. E tilotilo loa faa-Amerika, tilotilo faa-Hawaii, pe, pe tilotilo faa-Niu Sila, pe tilotilo faa-Ausetalia i ai. Ia faaopoopo atu loa ma mea o le oka o le latou fale i luga o lau lisi. E te oo i le tou fale, a, faapea lou toalua, Uē, o fea sau ai le apavali lea ma le lua apavali? A lea na a lea na ta e aumai ta, a lea na ta e aumai se kuka laiva. Sole, ia, mea na, pupula faa-Samoa, pupula, pupula foi lele ua leva na e i nei, ua leai ni au tupe, a, pupula foi lele, pupula a le, pupula a le tagata foi ua gau, ua leva, leva na gau le poka foi lele, le o toe i ai se seleni i le taga. Ia na le tupu lea o le mea lena, aua a e pupula faa, faateuteu faapena ma, ma le isi lava mea, aua toe faia le mea lea e oe, a e tu i luma o nai teine foi pe a e sau foi po o se tamaitai foi lea, aua toe faia le mea lea. Ia, o le talanoa, sa alu lau lau faiva foi lea, lau, e fia foi la le tau o le, ae a le tau o le pulumu, e fia, e fia, Oh, okay. O isi a, o te, o isi, e ese foi le faiga foi lele pe, se pu vaai mea foi ia mai ata tifaga foi le pe a o ni fesili faatau a, and what to lola le, and te alo ma, ah, ai manatua e le i fufū lua le lima. E le i fufū, e le masani ai, se ese foi tou taga, e ngā mea foi e le i fufū, o lea sa talote solo lapisi ma feoai le taulaga, a lea ua vaai atu le aulelei, fa, faafaia se mea e umi fai, ah, Mea na e leai ni sese mea i le tau o tou lisiti o le, o le pupula faapena. Aua le faia lena pupula. A, lea o le, o le auga, o le auga o le mea lea ou te talanoa atu ai, taumafai foi lea, aua le, aua le, aua le, ia te siaki le lisiti, pe te alu i le supamaketi, pe te alu i le, le foi lele, se hardware foi lele faatau ai ni oloa mea pena. Toe sau lelei ae tu i ina ma siaki lelei le lisiti, leaga o lea ou te talanoa atu from experience. E le faatasi foi na se mea i luga o le, a. A i ai la le aso, faalua ona tupu le mea lea, faleoloa o le Farmer Joe, lea ua ou taua le faleoloa Farmer Joe. E ma te oo mai le fale ma le matou aiga, ua uma mai le faatau, oka se pepa vaemoa lea i totonu o le, o le tigipusa aua na avatu le tigipusa, fue ai mo mea o mea tuuaisa foi ia, fue ese ai mea tuuaisa. Ma te oo mai la, e i ai le pepa vaemoa tele lava lea i totonu o le, o le pusa. E le i ai se ma pepa vaemoa, ua fai si tutu'a tele o le tele o le pepa vaemoa lea i totonu i. Talofa e, lona uiga o le faatau lea, a le o le faatau na muamua e maua, o le faatau lea na mulimuli mai. Ma toe tulioso loa. Ma ao loa, a masalo, ma, masalo po ua atoa se 20 minute talu na i le faatoa amata ona teu le faatau aua sa ma feoai fai isi faatau. Ma toe foi loa e ave le pepa vaemoa lea. Ma te atu, ae oso fiafia mai se teine lea na taina le faatau, o lea na pay e ia le tau o le, o le pepa vaemoa a le tinā lea ua toe alu atu nei e sue lana pepa vaemoa. Toe tuu loa le pepa vaemoa i ai. Faatamala tele oe, a, aua e te natinati e fai lau faatau. Mea la lea ia tatou, e i ai foi ma le mea lea o le faamaoni ia tatou. Te le fai atu foi lele a mea ua ua faamaoni foi lele ai, e le o le uiga lena o le mea lea ou te fai atu ai. Ia tatou alofagia foi le isi tagata la e manaomia le fesoasoani. Ia, pe a oo ina tupu foi mea faapea ia tatou, tatou te tatalo lava i le faamaoni e oo i le tagata lena. Ae i ai taimi, e tatou te maua loa se mea, ia, le faamaoni loa tatou e a, tatou te le iloa la foi e mafatia le isi tagata i le fia maua o se fesoasoani. Ia, se i tatou, vavae tatou talanoaga, ae manatua, sui lau pupula pe a alu i le faleoloa faamolemole. pupula faa-Samoa ua leva ona e gau foi lele a, ae e pupula ma e tago soo i lau taga ma popo ma faaliali lau atoa. Aua toe fai, mo tatou tinā foi ia pe a omai nei, ia fai, fai, fai tou ofu nā e lima umi foi lele, a, a fai tou tank top foi lele ae faamau i le ato. Lau Faatautala le gutu e leai se tupe sole, pule a outou, na e tele tou tupe. O au ia tala ae pule a outou, fia poto fua ae leai ni tupe. I tatou musika lea mo lenei nei aoauli. Siva mai le pese te fiafia ai. Usu mai le pese pe te memu mai. Pe piʻi malu e le ulu ma fai au fika. Vaai se matane i tua i lou lima. Ia pati ma po usu mai le pese. Usu faaleo tele siva mai le pese. Se ua fiafia ina pese mai a. Se ua fia siva siva faamanaia. O le siva Samoa ma siva palagi. Fetongia i o lima pei e taofi pasi. O pese le mu ma pese vavave. Le alua lima pei e ave taavale. Pese a ua lofo ma pese uosi. Aluga i le tauau pei a e oti. Siva mai le pese te fiafia ai. Usu mai le pese pe te memu mai. Pe piʻi malu e le ulu ma fai au fika. Vaai se matane i tua i lou lima. Ia pati ma po usu mai le pese. Usu faaleo tele siva mai le pese. O pese atunuu ma pese palagi. Le manino upu ae na o le fati. Se i usu mai la e se faili. Le iloa upu na o le tupu pisi. O pese a tama e fai i teine. O favorite lava a le toatele. A usu mai pei o ni angelo. E lualuangia mai ma le pepelo. Siva mai le pese te fiafia ai. Usu mai le pese pe te memu mai. Pe piʻi malu e le ulu ma fai au fika. Vaai se matane i tua i lou lima. Ia pati ma po usu mai le pese. Usu faaleo tele siva mai le pese. O pese a teine e fai i tama. E pei o le timu mai e talo i mata. Momoli mai e le leo faatetetete. Ae faaleo i mai ai ma le pepe. Siva mai le pese te fiafia ai. Usu mai le pese pe te memu mai. Pe piʻi malu e le ulu ma fai au fika. Vaai se matane i tua i lou lima. Ia pati ma po usu mai le pese. Usu faaleo tele siva mai le pese. Siva mai le pese te fiafia ai. Usu mai le pese pe te memu mai. Pe piʻi malu e le ulu ma fai au fika. Vaai se matane i tua i lou lima. Ia pati ma po usu mai le pese. Usu faaleo tele siva mai le pese. Ia pati ma po usu mai le pese. Usu faaleo tele siva mai le pese. Usu fa Ua. Peti, ua ou tō i le tuasivi, ua ou faalogo i le taʻalili o Faititili. O le pō ua savilivili, o le finagalo lea o le Alii, na te amia taitoatasi i se aso ma se taimi. O fatofa ia manuia oulua, ai ai o ni malatai toatasi pea i luga. Tula'i ma savalivali i le valaau mai i le lagi, e i ai o ni aso tatou te toe feiloai. Auē mo sue faalogo i le talafā mai a Fono, le alaga ua faataamilo le aai ua soo. Ua soo foi o le ala soko, ua soo foi le malaloto, sa lote ma le malie pele ua moto. O te ofo si ou lai si ou le fiu. Fai tasi, fai lua, fai so se e alofa ia mawhai u. A o tau mawhai o te musumusu atu. A e tau oso ia te au ma le salu. Anu sa fo'i lou le iloaina. E le o afaina o lou igoa. Ae taigane ma si ou tino. Ua e le toe loa inoina. Aue e fai mai o lou lea o ai. Ae le iloa mai si ou gutu o le amafai. E sili ai o se maea sai. Nonoi loua malologi loa i se vai. Mai. Fai atu aua e te losilosi vale. E le mafai lou fia tia tia tavale. A fai sau o au mai i le fale. Tama e pisagi e sue ane le ai sautane. Aue e fai mai o lou lea o ai. Ae le iloa mai si ou gutu o le amafai. E sili ai o se maea sai. Nonoi loua malolomi loa i se vai. Mai. O mai si o vaa ua pe o le tai. O le uta a le poto e feta lai. Ae a fai lava e te leu. Ua lolomi loa i se vaivai. E faafiafiaga o le aoauli mai le aufaipese a le ava, ia, ou te ofo o si aula e, a, ua ou manatua vave ai lenei pese. Ou te alu atu i le matou faaiuga o le faaiuga o le tausaga na tea nei, o Oketopa, taimi o latalata i le i le loto tamaiti. Ou te alu atu la i le fale o nai ou teina i Matautu. O saofai mai ai le isi alii, o le isi ou tei lea mai Salafai. Fatu alii, fai mai, mo lua aso i, fai, oh, o ia ea, na, ne sau se feau, mai, ioe. Nofo, nofo a, ma mai lo ma talatalanoa. Ma talanoa ai mea o si o latou aiga i Salafai. Ae te ua fai mai loa lana tala ia te au. Fai mai, o au lea tulaga leaga lo aiga i le mea ni. La mo tupu. Faamatala mai loa manatua la, o le upu o le pese lea ua ou manatua ai, aue si aulae, a. Ia, ae o le, o le a foi nei, o le taimi o momo aoga, ona o lea e ae aoga, lea toeitiiti foi la tuua aoga. E i ai foi la mea e tutupu ai nei mea o le, o le omo aoga, a. Aumai la le faamatalaga a si ou uso lea ia te au, o si ou tei lea ia au, fai mai, matua pa lou vaa i lau teine lona toalua. E i ai la si la tama e laitiiti faatoa 4 tausaga, lea na sa sau lea, sa alu la lona tina e, e foi lea ave i le aoga, momoli i le aoga ma nofo ai foi lea se i tuua omai. Ia, fatu, leia, faamatala loa fai mai, o le mea lea e tuai atu lava i le fale, e tuai atu lava i le fale, o ia ia e fai ana feau ma alu e fagota, pe tele lava ia le fagota, ae tuai atu lava i le fale, o atu ua tea, ua tea le 3, lata le 4 isi aso. E faatoa, fai atu ia i ai, e faatoa tuua lea o le aoga. Mai oe, e faatoa tele mea na fai ma a le aoga mea a le kenge. Mea tele mea a le kenge e fai i le aoga. O talanoa, fesili loa la, e faalogo la ia, fai mai e faalogo i lona afafine. Ou te alu atu la ma lona afafine. Faalogo lona afafine, ta'u uncle. Uncle, ia, ta'u lava uncle. O Uncle Jake la, ua o Iakopo le, na ta'u mai o Iakopo ia le uncle lea. Mai, fai mai, fesili lona, e lona afafine, Oe, me talanoa ma uncle. Oi uncle, fai mai ma mo Uncle Jake. Uncle Jake, aua. Ai la e oo se aso foi lea pe ua masalosalo loa na ia. Oso loa i le pasi alu loa. Taimi foi lea ua tuua le aoga, a, tea le lata i le 3 alu atu. E alu atu, tilotilo mamao atu lava, o le Uncle Jake lea lea e faafesagai mai, o le faiaoga, a, lea e faafesagai mai ma lona faletua. Ma le vaai lelei atu, ae, se o lana uo lea o le ex lea, o le ex lea, e le o Jake le igoa o le faiaoga, a, le, le, le uncle lea, e le o se uncle la, o, se uncle la, o le ex a le, a le faletua o lau tama lea. Uncle, Uncle Jake. Ua e au mea faiaoga i nei aso. A. Mea nei, va ae loa foi lele la i ai se se mas. Alu muamua e siaki, o le aoga lea ave lou alo, alu siaki muamua faiaoga. Alu, alu siaki muamua faiaoga. Faasolo le lau tilotilo foi lau tai looking foi lele, a. Fai faasolo lelei lau tai looking foi faiaoga foi. O mea ua tutupu le olaga, a. Faasolo lea o tai looking foi lele i latou box ma tilotilo loa laia le tilotilo. Vaai pe le o i pe se ex a si ou faletua foi lele po o si ou alii sa i aso la a. Ae vaai atu loa pe, oh leai la toe sui le aoga. Aua e uma ifo ua uncle auntie a, uncle auntie na. Ia ma tuai lava na o le fale uncle ma auntie. Tuai lava na o uncle ma auntie i le fale. Ae fai lau tala i le mea lea o le faatauga. Ma atu nei a Lucky Food Town le isi, le isi aso e fai le ma faatau. Ia, toso mai lau kololi tu i ou tua. Ia, o apa i luga mai le, le foi le Weet-Bix, apa i luga le fata. O te whaliu mai tua, ae, o lele ua toso whaatātā atu lau kololi e le tina, e le isi tina, la e toso a lau kololi foi lele, ma tilotilo i luga ma whaina na whaatau ma tuu i totonu. O le fai loa i ai. O le fai loa i le tina lea. A, O mulimuli lava lea i tua, ma uu lau pikipiki. Mulimuli lava lea i tua uu lau pikipiki. Mulimuli lava, o fa, au fai atu, e le o amanaia e le tina, o lea e sesia le tina lea lea, i le ato, i lau, i lau kololi lea, a, o lea na te le o loa le, o le faa, o la e i ai mea i totonu o lau faa, o le kololi, o lau faatauga. A lea ua koso, ua toso atu lava i le tina lea. Mulimuli lava le mulimuli fa. O vaai atu, e na te le o mateʻeaina lava lau tūtū lava, e le o tilotilo mai foi le tina lea ia te au la e ano lava le faiga o lana faatau. A pea la fai, la sui se isi au taga pe mata e mateia le tina, ae ou te le manao ou te vave fai i ai. Olu atu loa tuu lau wikipiki, wikipiki i totonu o le kololi i luga o le kololi lea e toso ia, tuu ai i totonu. O le savali ae, ae mulimuli atu le tina lea fai mai ia te au. A lea faalogo mai, shh, shh, faapena le leo mai, shh, shh. Uma loa ona faapena mai, whist, whist. O faliu mai loa, o faliu mai lea mai, mai, o e iloa lea, o, o, e le o lau kololi lea. E fai, se i silasila lelei i mea nei i totonu o le kololi pe i ni au mea na tuu i ai. Tilotilo mai, ua tafia o la e fatu. Ae le o lau tama la lea e toso ae le kololi, a la ua toso ae le teineitiiti i totonu, faamolu mai fafo ma le, ma le fulisa foi lele a i ina ia Lucky Futa, o la e faasee ai si mea i lana la kololi a. Ia. Mea faapea, a, te, e manaia ta te le ano tele la i mea faapea i totonu o le faleoloa, a faatoa ta ano i ai pe a faapea ua pasi ma le kesia ua uma ona totogi. Leai la, e, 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 fina, fai finauga i na le va na a o totonu. Tusa la la pe sau ia e koso le kololi lea a taita, ta te le popole aua e le faapea ua totogi le faatau a, nai mea faapea. Ia, leai la e le sau ex, e le sau ex le tina lea i te outou faapea foi le, ae na tou te faalogo mai i le faiga o lana, psst, psst, e, e le, na na te le iloa lou igoa, a, te outou faapea e iloa, leai. E le o uncle foi lea, a, e faalelei, e le o uncle lea. Ia, a o le aoauli, manatu, ia, ua see le tatou taimi. Vaai foi le tatou uati, ia, ua tā taimi e faamuta ai le tatou tautua, ia, se auaunaga faaopoopo a le siufofoga o le laumua mai Samoa nei, ia, mo tatou ma le tatou atunuu. Faafetai tele lava, Paulo, o Paula lea faatoa mafuta mai, o Mafoe, ia, o, o Tafa lea faatoa mafuta mai mo le avanoa, pe sa alu Tafa e, ia, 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 ia uncle, ia ma. Ia ae faafetai tele lava ia te outou paaga uma, Erica ma oe Mafoe, ia ma toatele ua le mafai ona taua outou suafa sa mafuta mai, e i ai le faamanuiaga a le Atua ia te outou lenei aoauli, ia ma agai le afiafi, ia a o le taeao foi i nisi o atunuu o lo o mafuta mai ai, ia i le aso, aso sa lenei. Aso sa nei Amerika, Amerika Samoa, Amerika faapena foi Hawaii, agalelei atu le Atua. Ae faitau lei, ua tou sauni le loto afiafi. Lelei, agai i sauniga, ia, tatalo atu matou, o outou le loto a matou tatalo atu mo outou, e, nei, na, tatalo mo outou. Ma aua tou te pupula faamata i pepe le faifeau tatou ia tinā faamolemole. Aua, aua, sui le pupula, pupula faa, faa, faamamalu foi pei lava ua i ai le Agaga Paia ia te oe ae leai. Manuia ia toe sauniga o lenei aso sa ia te outou ia i nā atunuu o i ai, ae mo tatou ia i Niu Sila ma Australia, fea se mea o mafuta mai i lenei aso gafua, agalelei atu le Atua ia te outou uma lava, e ai le, le, le alofa o le Atua, ia faaauau atu lo outou soifua i lana tausiga, ia i le ogatotonu o le vaiaso, ia aemaise foi tatou toe feiloai i le ata o le taeao i le aso Lulu, ia na tatou toe mafuta ai foi le faapenei i le aso Tofi. Leai foi se, se, se upu ma se tala ua le tautamalii i le faafofoga mai, ia agalelei atu le Atua, ia faamagalo foi le auauna. Ia, a o aga lava ia, faafiafia tatou, tatou ese mai mea faapolokiki, na o Niniva e le ulu, ia ae tatou faamatala ni mea e tutupu i le tatou atunuu i Samoa ma nai updates, ia ma tatou weather, ia, e faafiafia ai foi outou, ia o feagai ma tiute ma galuega. A, ia, soifua ia ma ia manuia, nai musika ia faamaea ai ia le tatou mafutaga lenei aso.